Mayap a yabak pu kekayu ngan. Gampanan tayu pu ngeni ing pamagdebosyun king kekatang patulunan ning Santa Monica. Talakad tamu pu. San Agustin, ibilang mu ke anti anak, mayap a Mariana, ing upa ning Dios mu kekatamu. Patulunan ning Santa Monica, inapit mu ke ing sala, misalan kapanayan Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku. Kapanisian. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu, at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala. Layun kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiyadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailasa't pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun mi keka iting nobenaryu. Uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a manguglit, uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan, at ding katubale, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ing upaya king pangabie ming mikakasundu at misasandup keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita adalit tayang kapurian king Dios, datang king alang angga, ya nasa. King katahimikan sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan, king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamupus a panalangin. Itangan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Yanasa. Yanasa. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami king lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus niting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan ning kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabaren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la ring lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban mag-obra kaming miyabe-abe para king ikakayap ning sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkandung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu. Atyu tana pu king kaduang aldo ning kekatamung triduo para king Birhen del Carmen. Kambe da pu ding kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, larawan tala na pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan king aldo nang kebaitan, Ardel Nukup. Special intention, kapayapan pilatan ning Russia at Ukraine, Ditz and Lita David and family, Maria Lourdes Tapnio. Para king safe travel nang Joel Manalang. Special intention da Christine Joy Goson Cruz, Gino Ray Cruz, at Saint Gray Cruz. Para king malalagwang kapaldanan da ri Remy G. Mateo, Angel Fajardo, Angelina Lising, Crismel Dialca, Josephine Lorenzo, Gianna Vin Lising, at Raymond Espino. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Josefina, Agustin, Lisel, Monsignor Odon, Gregorio, Lamberto, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiag ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a abak kekayu pu. Sundu tayu pu ing atlung aldo pamagsadya para king aldo nang piyesta ning Indu ning Carmen. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran lunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikang pasubling mie karing maluat nang mete, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang babie kapaynawan karing mapagal na't mibabayatnan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang tatando ibat banua, ban ing yatu lawan mu ya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu ming mayupaya, kekaming sikanan king kapagsubukan, kekaming kalusugan king kainan, kekaming talapamatula king kalungkutan. Maging mapamakalulu ka sana king kekang balayan. Antimo nung makananu mung binying ing parusang pangaintuliran mi, ipagkalub mu naman sana ing bayung bie at kapaninayan, kabang painawa kami king kekang ganaka. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ginu, gagawan meng patag ing dalan para karing taung mayap. Matulid ya ing dalan a karelang daralanan. Pamintuan mi la ring kekang kaburian, at keka bibili mi ing kekaming kapanayan. Ika mu ing bukud ming pagnasan. King bengi ika ing pagnasanan ning kakung pusu. Ing Espiritung atyu kaku taimtim na kang pagdulapan. Potang keka yang atulan ing yatu at ding tau, abalu ra kanita ing kabaldugan ning hustisya mu. Ginu, pagkaluban mu keng kasaplalan ing sabla-sablang kekaming akamtan, bunga na ngan ning kekang daraptan. O Ginu, ding taung kekang pinili, keka lang pepagdusan, at king karelang kasakitan, ika ing karelang ausan. Ika, O Ginu, ing pepasari king kekaming saingsing, anti ke king babaing magkakasakit king keyang pamanganak. Mibibili kami king sakit at karamdaman, dapot ala keng apasari nanuman. Ala keng ikuang tagumpe para king kekaming balen, nanuman ala keng apala. Detang kabalen ming mengamate, subli lang mie. Ding katawan da, miyuman lang mikabie. Ding sablang matudtud karing karelang kutkutan, miyuman lang migising, at dalit lang matula. Nung makananu neng pasagiwan ning ambun ing yatu, makanyan na lang biayan ning Ginu detang maluat nang mete. Amanu ning Ginu. Ing Ginu tinando ya, ibat banua ing yatu linawe ne. Dapot ika, Ginu, ari ka kapilan man, ing balang dayi e na ka kalingwan. Talakad ka at lunusan me ing Zion. Oras na ban keka yang lunusan, ing takdang panaun miras na keka yang sakloluan. Pitakutan de ring bansa ing lagyu ning Ginu, at ding sablang ari keti king yatu. Pitakutan da ing kayang upaya. Potang italakad neng miyuman ning Ginu ing Sion, ipabal na ing keyang degulan. Dalung da ring misasakitan keyang pakiramdaman, at panalangin da keyang tingiran. Isulat yu para karing daratang a lahi ing depat ning Ginu, ban pati ding e pa mibait, munye lang kapurian. Karin ketang santuaryu na banua, ing Ginu tinando ya, ibat banua ing yatu linawe ne. Ing saingsing ding makasukul dimdam na, at ding miyatulan mate, timawa na la. Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie, ngana ning Ginu. Alang malyaring milas king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. mantabe kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. I Jesus nganang migsalita, "Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan king kekayung pupusanan, at aku dinan da kayung kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at mag-aral kayu kanaku. Pablasang mamuku at mababa lub, at makatuklas kayung kapaynawan. Mayan yang idala ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, Kristo. Meron po akong imarites sa inyo. Nung nakaraang Tokyo Summer Olympics, nung nanalo ng gold medal si Hidilyn Diaz. Alam niyo po, bago yon, noong 2018, merong kinuhang bagong coach si Hidilyn. Si Gay Kwan. Hindi ko alam kung tama yung aking pronunciation. Pero meron siyang kinuhang coach. At ito'y coach ng mga Chinese sa Chinese military camp or team. Na, yun ang kinuha niya. At sa tulong nitong coach, ayan, mas napahusay niya si Hidilyn. Hanggang sa ito nga po, dun sa July 2021, dun sa Tokyo, eh, nakuha niyang mabuhat yung 127 kilograms. At ang timbang po ni Hidilyn ay 55 kilograms lang. Pero just imagine, nabuhat niya yung doble or halos triple na ng kanyang timbang, no? Kasi 55 kilograms lang siya, pero 127 kilograms yung nabuhat niya, na kaya yung mga Chinese daw, yung dating kino-coach nitong si Gay Kwan, ay nagtampo o hindi nagtampo. Parang nagpalipad ng hinanakit dun sa coach ni Hidilyn, no? Kasi yun ang dati nilang coach eh. No, bakit daw hindi tinuro sa kanila yung technique? Yung technique para mabuhat yung ganong kabigat. Bakit kay Hidilyn tinuro niya, pero sa mga Chinese hindi tinuro? No? Kaya parang meron daw, yan, hinanakit itong mga dating tinuturuan nitong si Gay Kwan, o naging coach ni Hidilyn, sa kanya. No? At ganun nga siguro, no? Ang pagbubuhat ay mayroon technique. Itong mga coach na ito, eh, ang tinuturo sa kanilang mga atleta ay yung the proper way of lifting. No? Kahit mabigat, kayang bubuhatin, basta tama yung pamamaraan. Tama yung technique. No? At dito sa atin pong ebanghelyo, ito yung gusto kong ma-pick up lang natin. Kasi dito sa ating ebanghelyo, ito yung paanyaya ng Panginoon sa lahat ng mga nabibigatan, napapagod sa kanilang mga pinapasan. Kung titignan po natin ang ating buhay, di naman tayo mawawalan ng papasanin. Like it or not, mayroon tayong laging pinapasan sa buhay. Pag bata ka, pinapasan mo yung pagiging mag-aaral, estudyante. Yung iba po, dahil sa bigat ng pag-aaral, eh, umaayaw at minsan, eh, hindi napapasok ng school. Pero yung medyo mas matatapang, no, at marunong humarap sa ganyang mga obligasyon, sila yung nagtatapos. Kasi alam nila yung technique kung paano harapin ang pag-aaral. No. Pag naging magulang kayo, kayo po mga magulang, hindi ba mabigat ang pagpapalaki sa mga anak? Siguro, madali pa pag pinapakain mo lang sila, pinapag-aral. Pero pag pagdidisiplina at mayroong mga batang matitigas ang ulo, ito'y mabibigat na pasanin ng isang magulang. And yet, mayroong mga magulang na ang bibigat ng pinagdaanan sa pagdidisiplina sa mga anak nila, Pero nakaraos. At for me, para sa akin, kasi alam nila yung technique. At natutunan nilang technique kung paanong harapin ang 'tong mabibigat na pasanin ng pagiging magulang. Like it or not, mayroon tayong palaging pasanin sa buhay. Nagkasakit ka. Pag nagkasakit, kung minsan umiinit ang ulo dahil di matanggap-tanggap. Nagiging delikado ang may sakit. Kung minsan may mahirap alagaan sa mga may sakit. Kasi masusungit. Kaya paano na pag ganyan? Pero mayroong mga may sakit na sa kabila ng sila'y may sakit, parang nakakain nilang pasanin ang sakit na kanilang nararanasan. Para sa akin, kasi alam na nila ang pamamaraan kung paano nilang pasanin yung bigat ng kanilang pinagdadaanan. At itong ating ebanghelyo, yan lang ang sinasabi ng Panginoon. Sa lahat ng mga nabibigatan, napapagod, sa Kanya lumapit. Hindi naman talaga niya tatanggalin yung mga pasanin sa buhay. Kundi tulad ng isang coach, tuturuan lang tayo ng proper technique how to carry our loads. Yung isang estudyante na bumibigay sa pag-aaral, tuturuan lang kung paanong pasanin ang bigat ng pag-aaral. Tulad ng iba, no? Yung iba po, siguro ganitong tinuturo ng Panginoon. Kapag bigat na bigat sa pag-aaral, they will think of their parents na nagpapakapagod para mapagtapos lang sila. Yung iba, nag-a-abroad pa. Na, at sa ganitong sitwasyon, siguro para sa pagpapaliwanag ng Panginoon sa isang bata, ma-inspire ang batang mag-aral. Mabigat man, pero nagiging magaan kasi meron silang pinaglalaanan ng kanilang pagsisikap, yung mga magulang. Hindi nawala yung kanilang pasanin sa pag-aaral, pero nakayanan. Kahit po sa mga magulang, saka naman sa mga magkakapatid na mayroong mga kapatid na pinapag-aral, mayroong mga kapatid na inaalagaan. Mabigat eh. Pero tuturuan tayo ng Panginoon, yung mga ganyan, to carry our loads, ika nga, with love. Hindi ko makakalimutan yung isang kanta na na-compose na matagal na, na yung He's My Brother, no? Yung mayroon po kasing isang lumpo naiwan sa bahay, kaya ang ginawa ng kuya niya, everyday, papasanin niya itong lumpo kasi mayroong isang tulay na hindi naman makakalipat itong lumpo. Kaya papasanin ng kanyang kuya papunta dun sa plaza para dun magtambay yung kanyang kapatid na lumpo. Para dun ay may kakwentuhan itong lumpo. At araw-araw yun ang ginagawa ng kuya. Kaya tinanong siya, hindi ba siya nabibigatan na araw-araw pinapasan niya ang kanyang kapatid? Sa umaga, tapos paghapon, papasanin muli pauwi ng bahay. At ang sagot ng kuya ay, no, sabi niya, hindi naman siya mabigat. He's not heavy because he's my brother. Na, at ito, kaya hindi siya mabigat kasi kapatid niya. At dahil kapatid niya, mahal na mahal niya ang kanyang kapatid. Na, at kahit po pag mayroon tayong mga sakit, at ang hirap-hirap nating harapin itong ating mga sakit, ito yung tinuturo sa atin ng Panginoon. Pag mayroon tayong sakit, para maging magaan. Ano yan? We unite our sufferings with His sufferings. Yan po yung ginawa ng maraming mga santo at santa. Na akala natin dahil sila yung mga santo at mga santa, hindi sila dumaan ng mga sakit o hirap sa buhay. Pero pag titignan niyo po, Pag kikilatasin niyo mismo yung buhay ng mga santo, ang hirap maging santo. Kasi ang dami nilang pinagdaanang sakit at hirap sa buhay. No, tulad ni Saint Bernadette of Soubirous, ano, asthmatic, sakitin. Pero whenever na yun daw pong sakit na yun ay kanyang mararamdaman, lagi ay sinasabi niyang tinatawag na naman siya ng Panginoon, no, sa kanyang misyon to make sacrifices. No? At ito po sa atin, pag mayroon tayong sakit, ano mga ating nararamdaman, let us just unite our sufferings with the sufferings of our Lord. Hindi niya tatanggalin yan. Hindi mawawala. Pero He will teach us the proper technique how to carry it, how to carry them. Amen. Ngayon po, ating idulog sa painting ating mga kailingan, tayong lahat na pinapalapit ng Panginoon sa Kanya para pagaanin ang ating mga dinadala sa pamagitan ng Kanyang salitang nagbibigay ng pag-asa at kaginhawaan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, dinan meng kapayapan at kanwanan ining kekang balayan. Ginu, dinan meng kapayapan at kanwanan ining kekang balayan. O mayupayang Dios, o maglalang, keka magmula ing sablang bage. Tanggapan mu ing pamagdaun mi karing kekeng sarili, at ing sablang atyu kekami. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanwanan ining kekang balayan. Pasalan mu ke king aslag ning bugtung mung Anak, i Jesucristo, at siran mu ing sablang bage a atyu kekaming makayungyung king dewakan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanwanan ing kekang balayan. Sakupan mu ing kekeng pamisip, amanu at dapat, ban ding bie mi maging kalugud-lugud la keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanwanan ining kekang balayan. Ipanalangin mi la ring maralas ming akakayarap. Panuanan mu la, pati na ring karelang kamag-anak at kakaluguran. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanwanan ining kekang balayan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, katman mu ring pusu mi king aslag ning kekang pamanyubling mebie, ba keng mikabus king dalundum ning kamatayan, papunta king bie alang angga, kapamilatan na namang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ring panalangin at ain a yampang mi, ing mapamakalulu mung lugud, ikabus na ke sana king parusang pangintuliran da ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabi kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, a kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie. Lalu na di Josefina, Lizelle, at Gregorio, at ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. Anti mikakapatad, mipupugayan tamu pung kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan mu kaming mitmung ganaka king kekaming kasakitan, at kapamilatan ning kamatayan a pibatan ning kekang Anak para kekami, kalingwan mu na sana ing mua mu at ing parusang pangaintuliran ding kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, gandang araw, marami pong salamat.